Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb tseem muaj lub caij lub nyoog rov tau los sib ntsib nyob rau saum huab cua no lub zog ntxiv lawm thiab. Es xws li nyob rau hnub no, kuv tub Muaj Nyiaj kuj zoo siab yuav los muab txog me dab neeg uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es kuj yuav muab coj los piav nyob rau saum huab cua nrog peb sawv daws tau mloog thiab. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, vam thiab cia siab tias lub sij hawm no nej sawv daws yuav ntsib rau txoj me kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub ntsej muag luag ntxhi. Es xws li txoj me dab neeg nyob rau hnub no uas kuv tub Muaj Nyiaj yuav los muab coj los piav nyob rau saum huab cua no, es kuj yog los piav txog rau ntawm ib tug tub ntsuag lub neej uas ua lub neej ntsoj ntsuag txom txom nyem kawg nkaus li thiab, es tsis muaj tus hlub tsis muaj tus tshua. Es niaj hnub mus ua liaj ua teb rau puag pem tej ces kaum dej ces kaum hav ib leeg xwb, tsis muaj tus pab, mus qhov twg los ib leeg xwb. Es li ntawd nws tu tu siab, nws thiaj li niaj hnub seev txog rau nws lub me neej ntsoj ntsuag, tsis muaj neeg hlub tsis muaj neeg tshua. Yog li txhaj tau ua rau nkauj hav zoov tau nyiam raug tub ntsuag ntawd, es txhaj li tau los dag los deev tus tub ntsuag ntawd lub me siab. Es txhaj tau kawg tus nkauj hav zoov ntawd los tus nkauj dab ntawd txhaj li tos tau tub ntsuag mus ua lub neej sib hlub nyob rau dab teb lawm thiab. Es kuj yog txoj me dab neeg lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es li ntawd tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, lub sij hawm no nej ua dab tsi nyob rau qhov twg los thov nej qee nej lub sij hawm me me es los koom kuv tub Muaj Nyiaj li dab neeg mus li ib nyuag pliag tom ntej no thiab. Ces nyob rau yav ntuj thaum ub no ces nyob rau ib lub zos ntawd ces kuj txawm muaj ib tug tub ntsuag ua lub neej txom txom nyem kawg nkaus li thiab, nrog niam hlob thiab txiv ntxawm lawv nyob xwb lauj. Ces niam hlob thiab txiv ntxawm lawv los lawv kuj tsis hlub tus tub ntsuag ntawd kiag li thiab ces lawv cem cem thiab lawv ntiab ntiab thiab lawv ntaus ntaus tas zog los. Ces no tus tub ntsuag ntawd ces nws twb loj tiav hluas lawm thiab los yeej tseem raug ntaus quj qees li thiab. Ces li ntawd tus tub ntsuag ntawd kuj txawm yog tus tub ntsuag uas nquag nquag kawg nkaus li thiab lauj. Tsis tas li ntawd tus tub ntsuag ntawd ces ua los qhev thawm niaj thawm xyoo li xwb, yeej tsis muaj zog tias yuav tau so kiag li. Nyuam qhuav los so kiag nyuag pliag xwb ces niam hlob thiab txiv ntxawm lawv twb hais tias kom kav tsij rov qab mus ua liaj ua teb, los yog kom kav tsij mus nrhiav hauj lwm ua tej ntawd es tsis txhob nyob li ntawd. Yog tias nyob nyob li ntawd xwb ces lawv tsis pub mov rau noj thiab. Ces no tus tub ntsuag no ces lub neej ces yeej tsis tau so ib chim ib tsam li lauj, khwv khwv tag zog los tseem tsis tau ib lo lus zoo kiag li thiab, raug cem phem phem tag zog xwb. Ces no kuj txawm ua rau tus tub ntsuag ntawd tu tu siab kawg nkaus li thiab lauj. Ces no tus tub ntsuag ntawd ces nws kuj txawm nrog niam hlob thiab txiv ntxawm lawv nyob lauj. Ces niam thiab txiv tuag tag puag thaum yau yau kawg nkaus li lawm. Ces li ntawd ces tsis paub tias yog ua li cas niam thiab niam txiv thiaj li tuag tag, thiaj li tseg nws ib leeg nyob ua ntsuag li ntawd. Ces niam hlob thiab txiv ntxawm lawv ntxub ntxub tag zog ces lawv tsis hlub. Ces li ntawd txawm tus tub ntsuag ntawd ua qhev yuav ciaj yuav tuag xwb los niam hlob thiab txiv ntxawm lawv yeej tsis pom kiag li. Lawv yeej hais tias niag ntsuag tub nkeeg xwb, niag ntsuag plab hlob, niag ntsuag noj ntau xwb. Es txawm tias tub ntsuag ntawd ua lwm tshuav tuag xwb los lawv yeej tsis qhuas kiag li. Lawv yeej cem phem phem tag zog xwb, yeej tsis tau ib lo lus zoo kiag li. Ces li ntawd ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm nrog lawv nyob nyob ntawd ces lawv cem thiab lawv ntaus dhau li lawm lauj. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd ces niam hlob haj tseem hais rau tus tub ntsuag ntawd tias, Tub ntsuag, nyob rau hnub no tej niag pob kws tej los kuj tag lawm thiab. Yog li ntawd koj yuav tau mus rau puag pem teb pem mus ev ib kaum pob kws tau los vaj los tsev, es thiaj tau pub qaib pub npua. Vim rau qhov nyob rau lub vaj lub tsev no ces yeej tsis muaj pob kws pub qaib pub npua li lawm, es koj tsis muaj qhov muag pom kiag li los cas. Tej qaib tej npua ntawd quaj ntsuag qees li ntawd xwb tsis muaj dab tsi pub kiag lawm. Es no koj cia li mus rau puag pem teb pem, cia li mus ev kom tau ib kawm pob kws coj los pub qaib pub npua xwb. Ces no tus tub ntsuag ntawd los yog niag tub ntsuag thiab xwb ces nrog luag nyob ces yuav tau ua li luag hais. Yog tsis ua li luag hais ces ntshe luag yuav muab cem cem thiab luag yuav muab ntaus ntaus tag zog. Ces no tus tub ntsuag kuj txawm teb rau niam hlob ntag tias, Ua li niam hlob, es tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces cia tag kis kuv mam li pais puas tau? Niam hlob los lub siab twm xeeb thiab, niam hlob tsis tsim tau zog li. Niam hlob kuj txawm rau tus tub ntsuag ntag tias, Tub ntsuag, yog koj tsis xav noj mov no ces koj tsis mus los tau. Nyob rau kaj ntug tag kis tej es koj mam li mus los yeej tau kawg. Tiam sis hmo no koj tsis txhob noj mov na. Yog tias koj xav noj mov thiab no ces koj cia li ev lub kawm no mus lawm puag pem teb pem, es mus ev kom tau pob kws los pub qaib pub npua xwb, vim rau qhov tsis muaj pob kws pub qaib pub npua lawm. Tub ntsuag kuj txawm teb rau niam hlob tias, Niam hlob, es nyob rau lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj lawm, es deb deb tag zog thiab es kuv tsis tau luag kiag li niam hlob, es cia tag kis mam mus. Ces niam hlob kuj cem niag tub ntsuag ntag tias, Tub ntsuag, yog koj tsis noj mov ces koj tsis mus los tau kawg los mas. Es seb nyob rau hmo no seb koj mus pw nyob rau lub tsev twg los koj pw nyob rau qhov twg, lub txhab lub chaw twg koj kav tsij yeej mus pw, vim rau qhov kuv tsis xav tau ib tug neeg tub nkeeg zoo li koj los nrog kuv nyob kuv lub cuab yim neej, nrog kuv nyob los rhuav kuv tag zog thiab kuv tsis muaj zaub muaj mov yug koj tag npaum li. Ces tus tub ntsuag kuj hais rau niam hlob tias, Niam hlob, es tsam no twb yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm, es tag kis no thaum tseem ntxov koj twb tsis hais, tsam no lub hnub twb poob qho lawm, es koj mam li hais es kuv yuav cas mus, rau qhov mus txog tog kev xwb ces yeej paub tias tsaus ntuj lawm. Ces no niam hlob kuj txawm hais rau tub ntsuag tias, Seb koj puas noj mov xwb los mas, es yog tias koj noj mov no ces kav tsij mus xwb, ho yog koj tsis xav noj mov ces koj tsis mus los tau kawg. Ces tub ntsuag los yog tub ntsuag thiab lauj, nrog luag nyob xwb ces ntshai tau ua li luag hais thiab. Es txawm tias tsaus ntuj lawm no los ntshe yuav lam ua tiag peem mus ev pob kws es thiaj li yuav tau noj. Ces li ntawd tus tub ntsuag ntawd kuj txawm hais rau niam hlob tias, Niam hlob, es ua li ntawd los mas ces kuv mam li pais os. Ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm mus nthos kiag lub niag kawm ev rau ntawm niag nrab qaum, ces kuj txawm tuaj lawm lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tsaus ntuj lawm tiag li lauj, neeg ces twb los teb zom zaws los twb tsaus ntuj lawm. Ces niag tub ntsuag no tseem ev lub niag kawm zuj zus tuaj mus rau puag pem liaj pem teb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd niag tub ntsuag kuj txawm tuaj txog rau puag pem tom tog kev, ces kuj txawm ntsib cov niag neeg ua liaj ua teb los tsev zom zaws. Ces lawv kuj txawm hais rau niag tub ntsuag tias, Tub ntsuag, nyob rau lub sij hawm no twb yuav tsaus ntuj lawm, es koj tseem pais dab tsi thiab, koj ev lub niag kawm koj tseem tuaj mus dab tsi thiab? Tub ntsuag kuj txawm teb rau sawv daws tias, Ces yog hais tias nram tsev pob kws pub qaib pub npua tag lawm, niam hlob hais kom kuv tuaj mus ev pob kws no kuv thiaj li tuaj mus ev pob kws nyob rau puag pem teb pem coj los ev pub qaib pub npua xwb. Lawv kuj txawm hais rau niag tub ntsuag tias, Tub ntsuag, es cas koj yuav tuaj mus cas koj tsis tuaj mus thaum ntxov mas, es tsam no twb tsaus ntuj lawm es koj tuaj mus dab tsi? Tsam no koj tuaj mus txog tog kev xwb, tsis tau txog niag teb xwb yeej tsaus ntuj lawm, koj tsis pom kev mus lawm. Es koj cas txawj mus txog rau puag pem teb? Es thaum koj mus txog rau pem teb pem, koj yuav cas txawj pom kev mus muaj pob kws nyob rau nram hauv kawm thiab koj txawj pom kev los tsev tau li cas? Tub ntsuag kuj txawm hais tas rau lawv hais tias, Txawm li cas los ntshe kuv yuav tau pais, yog tsis pais ces ntshe yuav tsis tau mov noj. Es txawm tias maub los kav liam ua tiag maub, es tsuas tau mov noj xwb. Ces li ntawd ces lawv kuj txawm tias, Ua li ntawd los mas, yog tias koj hais li koj lawm ces koj kav tsij pais. Pais no los ua zoo saib thiab, ib leeg xwb ces tsaus tsaus ntuj lawm ces ua zoo saib na. Ces niag tub ntsuag kuj txawm ev lub niag kawm zoj zig tuaj rau puag pem teb pem los lauj. Ces li ntawd ces niag tub ntsuag kuj txawm tuaj txog tog kev xwb ces kuj txawm tsaus ntuj lawm thiab tiag lauj. Ntsia qhov twg ces tsaus ntuj nti lawm xwb ces tsis pom kev lawm tiag tiag li. Ces niag tub ntsuag ntawd ces ntsia pem hauv ntej ces tsaus ntuj nti xwb lauj, ib leeg xwb tsis tau luag kiag li. Kab taws tso ces ya nplawg liag nyob rau pem hauv ntej xwb. Ntsia qhov twg tsaus ntuj nti xwb. Tej thaum ntsia nyob rau tej tsob niag nroj los tej lub niag pob ntoo, ces zoo nkaus li cuag nkaus li tej tug niag dab los tej tug niag dab tsi nyob rau ntawd thiab. Ces kuj rau niag tub ntsuag no ntshai kawg nkaus li thiab lauj, tsis tau luag kiag li thiab. Ces li ntawd ces tus tub ntsuag ntawd ntshai npaum li cas los ua tiag mus lauj. Yog tsis mus ces hmo no tsis tau mov noj tiag tiag li. Vim niam hlob cem cem tag zog thiab niam hlob ntxub ntxub tag zog. Es nrog luag nyob xwb tseem tsis ua luag hais thiab ces ntshe luag haj yam yuav tsis nyiam thiab. Niag tub ntsuag thiaj txawm ua ib siab mus ua tiag mus lawm lauj. Ces mus txog rau puag pem teb pem ces ub tsaus ntuj heev li lawm lauj. Ces nws txawm li pais maub maub xuav xuav niag rooj txhab, ces kuj txawm pais qhib niag rooj txhab ces kuj txawm muab cov niag pob kws coj los ntim kom tau ib nyuag kawm. Tsaus tsaus ntuj lawm thiab ces tsis pom kev thiab ces kuj txawm xuav xuav tag zog thiab xwb ces kuj txawm ev tau nyuag kawm, ib nyuag pheej kawm los tsev xwb. Los tsev ces maub ib tog kev los mus thiab xwb los ces ub tsis pom kev li thiab lauj. Ces li ntawd ua tiag maub ntsia ntsoov txoj me xub kev, ces kuj txawm rov los txog tsev ces neeg twb noj hmo tej tag tej lig lig lawm thiab. Ces lawv kuj txawm los khob niag qhov rooj ces kuj txawm rau niam hlob tias, Niam hlob, es koj qhib qhov rooj rau kuv los tsev, kuv los tsev lawm. Ces ntawd ces niam hlob los yeej ua tug tsis hnov li thiab ntag. Niam hlob kuj txawm nyob tib yim mloog thiab xwb. Ces ntawd niag tub ntsuag hu ob peb laj ob peb lwm los niam hlob yeej tsis qhib li thiab lauj. Niag tub ntsuag thiaj los hu hu ntev nyob rau sab nraud lauj. Ces niam hlob mam li ua xub ua zuj zus nyob rau puag hauv tsev tuaj mus qhib niag tub ntsuag niag qhov rooj. Ces thaum tuaj qhib niag tub ntsuag qhov rooj ces kuj txawm muab niag tub ntsuag ntawd cem cem tag zog tias, Tsov tom ntsuag dab tsi? Kuv cas kom koj mus tsuag tsuag los xwb, es cas koj mus los ntev tag npaum li no thiab, es cas koj los txog lig tag npaum no thiab, koj mus dab tsi lawm tiag, koj mus dab tsi lawm? Ces niag tub ntsuag kuj txawm hais rau niam hlob tias, Niam hlob, es twb yog hais tias txoj kev deb deb tag zog thiab, es twb tsaus ntuj lawm koj mam hais kom kuv pais. Ces kuv mus txog ib tog kev xwb es twb tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd es kuv mus txog rau puag pem teb pem ces twb tsaus ntuj tag zog, es kuv twb tsis pom kev ces kuv lam maub maub mus xuas lub niag rooj txhab, qhib tau lub niag rooj txhab ces txawm muab cov niag pob kws coj los ntim rau kawm. Ces ntim tau niag pheej kawm no los tsev xwb niam hlob, es kuv thiaj los txog lig lig. Ces niam hlob txawm hais rau niag tub ntsuag tias, Tub, tsov tom ntsuag, tub nkeeg ntsuag khaub hlab ntawm koj, yog koj tub nkeeg xwb, yog tus neeg nquag tiag es txawm tias yuav tsaus ntuj los dhia mus tsuag tsuag pliag xwb yeej los txog lawm. Twb yog koj txhob txwm tsis xav mus ev pob kws, koj txhob txwm mus liv tom tej, es kom koj los lig lig xwb los mas kuv paub kawg, koj tub nkeeg koj tsis xav ua xwb. Ces niam hlob kuj txawm muab niag tub ntsuag cem cem lauj. Ces niag tub ntsuag ntawd ces ub txawm muab niag pheej kawm pob kws coj los txo nyob rau hauv tsev, tshaib tshaib plab tag zog thiab ces tub ntsuag kuj txawm rau niam hlob tias, Niam hlob, kuv tshaib tshaib plab tag zog, hmo no nej ua dab tsi noj xwb thiab puas tseem tshuav zaub tshuav mov lawm? Niam hlob lub siab phem kawg nkaus rau tus tub ntsuag ntawd thiab lauj. Niam hlob kuj txawm muab tej zaub tej mov ntawd coj los ua noj tag tib si li lawm. Es tej zaub tej mov seem los noj tsis tag ntawd niam hlob kuj muab coj mus pub aub tej ntawd noj tag lawm thiab. Ces tsis tseg qhov rau niag tub ntsuag ntawd kiag li. Niam hlob kuj txawm rau niag tub ntsuag ntawd, Tub ntsuag, koj mus lawm ntev ntev tag zog ces peb twb muab zaub mov noj tas li lawm, tsis tshuav rau koj noj lawm. Yog li ntawd ces hmo no ces koj yoo na, vim rau qhov koj los lig lig, twb tias koj los lig koj tsis tau noj los kav liam, txhob tu siab tias yog peb tsis pub rau koj noj. Ces niag tub ntsuag kuj txawm chim chim siab tu tu siab cia xwb lauj. Tub ntsuag kuj txawm rau niam hlob tias, Ua li ntawd niam hlob, kuv mam tsis noj los tau kawg. Ces niag tub ntsuag ntawd kuj txawm ua ib siab tsis noj mov ces nyob rau hmo ntawd ces tshaib tshaib plab tag zog. Ces lam pw nyob rau hmo ntawd ib hmos xwb ces plab ces qug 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 nyob rau txhua txhia qhov chaw xwb lauj. Tshaib plab luaj li, xav los ua mov noj los ntshai tsam niam hlob cem thiab. Ces tshaib plab tag zog, es lam ua tiag pw nyob rau hmo ntawd ib hmos xwb, es tub ntsuag yeej pw tsis tsaug zog kiag li, vim rau qhov tshaib plab dhau lawm. Ces li ntawd tus tub ntsuag ntawd ces nyob rau kaj ntug tag kis lauj, tsis tau pom kev xwb ces niam hlob twb txib kom niag tub ntsuag ntawd kom tsij mus de zaub npua nyob rau puag pem teb pem, coj los pub qaib pub npua thiab, vim rau qhov tsis muaj zaub npua pub npua lawm. Ces twb muab niag tub ntsuag ntawd tsa tuaj mus lawm lauj. Ces tub ntsuag kuj txawm hais rau niam hlob tias, Niam hlob, tshaib plab dhau li lawm, thov koj ua mov kuv noj tag tso kuv mam li pais. Niam hlob kuj txawm cem niag tub ntsuag ntawd tias, Tsov tom ntsuag tub nkeeg, yog yuav noj mov ces koj tsij mus de zaub npua los txog tso mam li noj. Tam sim no kuv tsis tau mov li os. Tus txij koj mus de zaub npua los txog ces kuv ua mov siav lawm es mam los noj mog. Ces tub ntsuag ntawd kuj txawm xav xav ces kuj txawm tias ua ntawd mas niam hlob es kuv mam li pais. Ces ob tub ntsuag lam tuaj lawm xwb, tib tug tshaib tshaib plab tsis muaj zog kiag li, vau doj vau dev lam peem peem tus me kheej tuaj txog rau pem teb tuaj mus de de zaub npua, tshaib plab dhau li lawm lauj, ua tsis tau li cas li. Ces lawv mus de tej niag paj tsawb nyob rau tom tej hav zoov tej ntawd coj los noj me ntsis me ntsis tua lub plab tshaib xwb. Thiab tsis tag li ntawd lawv ncaj dab tsi los cia li mus de dab tsi coj los noj li lawm thiab xwb, txhawm rau qhov kom muaj lub dag lub zog me ntsis thiab ho coj los tua lub plab tshaib ntawd. Nyob rau ib hmo kaj ntug no thiab tsis tau noj qho mov li thiab ces tshaib tshaib plab kawg nkaus li thiab tsis muaj zog kiag li. Ces tub ntsuag ntawd peem peem nws tus kheej de de zaub npua ntawd, kuj de zaub npua tau tag ces kuj txawm ev los tsev. Ces ntawd nws tub ntsuag kev ev los tsev ces kev tu siab kev quaj kev seev los mus tsev. Ces tub ntsuag kuj txawm seev seev hais tias, Ab niam thiab txiv, es cas nej niam yuav kuv los ua ntsuag rau luag tej nyob, rau luag tej saib tsis taus los rau luag tej tsim tsim kuv lub siab lub ntsws tag zog, es kuv yuav ua neeg nyob los ua neeg tsis tsheej, es kuv yuav tuag ua dab los ua dab tsis tsheej li thiab. Niam thiab txiv, nyob nyob rau qhov twg, nej puas pom nej tus tub ntsuag txom txom nyem zoo li kuv no thiab? Yog nyob nyob rau qhov twg thov neb ho los rub kuv tes thiab ho los tsa nej tus me tub ntsuag no lub neej thiab, saib nej tus me tub ntsuag lub neej ho puas dim ntawm txoj kev ntsuag ntsuag zoo li no pais. Ces tus tub ntsuag no tu tu siab kawg nkaus li lauj. Ces thaum tub ntsuag los tsev ces tshaib plab los ces kev noj, xav tej niag nroj tsuag ntawm tej yam twg zoo noj los noj mus li thiab. Kev noj kev quaj kev tu siab kev seev txog rau neej ntsuag ntsuag. Ces nws kuj txawm los los tsev, los txog tsev ces neeg twb tab tom noj tshais zom zaws. Ces thaum tub ntsuag los txog ces niam hlob lawv siab siab pem rau tus tub ntsuag ntawd kawg nkaus li thiab. Thaum los txog, thaum tus tub ntsuag no los yuav txog xwb ces niam hlob twb paub lawm. Niam hlob twb muab tej zaub tej mov ntawd zais tag li lawm thiab. Ces thaum tus tub ntsuag ntawd los txog tsev ces de cov niag zaub npua ntawd ib pheej kawm ntawd coj los txog tsev ces kuj txawm muab txo noj rau ntawm niag hauv plag, kuj txawm muab nchuav rau ntawd. Tshaib plab rau lawm thiab ces kuj txawm rau niam hlob tias, Niam hlob, es kuv coj de tau zaub npua los tso rau ntawd lawm os. Es niam hlob, es yog li kuv tshaib plab no lawm thov koj muab ib qho mov rau kuv noj thiab. Nej twb noj tshais tag los lawv tsis tau thiab nej noj dab tsi? Niam hlob kuj txawm rau niag tub ntsuag tias, Tub ntsuag, peb twb noj tag lawm os. Peb ces tsis muaj dab tsi noj kiag li os. Noj mov qhuav xwb, saib koj noj mov qhuav los saib koj noj dab tsi ces koj mam li mus hais koj nyob rau pem txee pem nawb. Ces ntawd tus tub ntsuag ntawd kuj txawm mus saib nyob rau txhua txhia qhov chaw tsis muaj dab tsi noj li lauj. Tej zaub tej los lawv muab zais tag li lawm tsis pub tub ntsuag noj li. Tshaib plab rau lawm thiab ces tus tub ntsuag no lawv mus hais tau niag qho mov coj los ntse dej thiab coj los noj mov ntxuag ntsev xwb. Ces thaum noj li ntawd tag ces niam hlob cem cem tub ntsuag ntawd thiab ntiab ntiab tub ntsuag kawg nkaus li lauj. Txiv hlob tseem mus yos hav zoov lawm, txiv hlob tsis tau los, niam hlob ua phem phem rau tub ntsuag kawg nkaus li thiab. Ces li ntawd ces niam hlob muab tub ntsuag ntiab ntiab kom tub ntsuag tsis txhob nrog lawv nyob. Ces tub ntsuag ntawd tu nkeeg dhau lawm, nrog lawv nyob los puas lawv lub koob lub npe xwb. Yog no tub ntsuag yuav mus qhov twg los kom tsij khiav mus, tsis txhob nrog lawv nyob lawm. Lawv laj laj tu niag tub ntsuag ntawd kawg nkaus li, thiab lawv tsis muaj mov coj los yug tub ntsuag tag npaum. Tub ntsuag kuj txawm teb rau niam hlob tias, Niam hlob, kuv niam txiv tuag tag puag thaum yau yau lawm, kuv twb tsis muaj niam tsis muaj txiv coj los hlub kuv. Yog li ntawd hlob neb txawm los coj kuv los coj los nrog neb nyob, es txawm li cas los thov neb txhob ntiab kuv thiab thov neb hlub kuv thiab. Es neb muab kuv ntiab lawm es kuv pw nyob rau qhov twg thiab kuv mus nyob rau qhov twg? Niam hlob kuj txawm rau niag tub ntsuag tias, Tub ntsuag, niag tub ntsuag zoo li koj xwb ces yuav mus nyob qhov twg los kav tsij mus nyob los mas. Niag tub ntsuag zoo li koj xwb ces txawm mus nyob tej hav zoov tej xwb los nyob rau qhov twg los tsis muaj dab tsis muaj tsov tom li. Es zoo li koj tsis txhob los nrog neeg zej zog nyob, es txawm koj zoo li koj mus txog qhov twg los neeg zej zog tsis nyiam koj. Qhov zoo tshaj plaws koj cia li khiav mus nyob rau puag tom hav zoov xwb na, es tsis txhob los vaj los tsev. Tub ntsuag tu tu siab ces tub ntsuag, niam hlob muab tub ntsuag tej niag khaub ncaws thiab tej niag ub tej no sau pov tshav rau sab nraum zoov, muab tub ntsuag cab tawm rau nraum zoov kom tub ntsuag kav tsij khiav mus, es tsis txhob nrog lawv nyob lawm. Ces tub ntsuag tu tu siab ces tub ntsuag thiaj li txawm ua ib siab khaws cov niag khaub ncaws ntawd ces tu tu siab tag zog lauj. Tsis paub hais tias raug ntiab nyob rau zaum no yuav nyob rau qhov twg, es ua lub neej tu tu siab, tsis ua neeg hlub tsis muaj twg tshua kiag li. Niam hlob muab tub ntsuag ntaus ntaus tag zog, lawv cov neeg nyob rau ntawm ib zej zog ntawd ib puag ncig ntawd los yeej tsis tuaj pab tsis tuaj cheem ib los kiag li. Ces tub ntsuag tu tu siab, tub ntsuag kuj txawm khaws cov niag khaub ncaws ntawd tag, tub ntsuag kuj txawm xav tias, Ab, ua neej nyob los rau luag tsim txom tag npaum no li, es ntshe yus lam ua ib siab khiav tawm ntawm no mus, es yus ces yog niag tub ntsuag xwb, es yus lam ua ib siab taug kev mus ncaj twg txog twg los nyob twg mus. Es yog tias mus ho muaj txoj hmoo, yog mus nrhiav tau chaw nyob ces yus kuj mus nyob, ho yog ho tsis muaj txoj hmoo es ho khiav mus ncaj dab ncaj tsov, dab tsov muab tom tuag lawm no los kav liam. Vim rau qhov ua neej nyob los raug luag tsim txom tag zog, ces nqaij daim tawv los raug tsim txom luaj li, lub siab lub ntsws los raug tsim txom luaj li. Ces ua ib siab mus lauj, es txawm nyob los ntshe tsis zoo dab tsi lawm. Ces niag tub ntsuag kuj txawm muab cov niag khaub ncaws ntawd coj los puag ntawm ib niag puag rau ntawm xub ntiag. Ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm taug kev tuaj mus lawm lauj, ces kuj txawm tuaj tuaj mus lauj. Ces kuj txawm tuaj tuaj mus txog rau puag pem Hmoob lawv daim teb nyob rau puag pem, twb yog lub daim qub teb uas lawv twb muab tso tseg los tau li ntshe ob peb xyoos ntawd lawm thiab. Tiam sis nyob rau ntawm lawv Hmoob lawv daim teb ntawd kuj txawm muaj ib lub nyuag tsev tseem zoo zoo tag zog nyob rau ntawm ntawd. Ces yog li ntawd tus tub ntsuag ntawd kuj txawm xav lawm tias, Ob, mus tom ntej los xyov mus nyob qhov twg, tsis pom qab mus nrog leej twg nyob, es mus nrog luag zej zog nyob los ntshe luag zej zog yuav tsis nyiam thiab. Ces li ntawd tus tub ntsuag ntawd xav xav ces nws txawm xav tias ua lam ua ib siab nyob rau ntawm thaj zoov no es seb zoo li cas lauj. Ces tus tub ntsuag kuj lam ua ib siab nyob rau ntawm thaj zoov ntawd ces lam nyob ntawd lauj, ib yam dab tsi los tsis muaj kiag li thiab. Ces lam mus tu tu lawv lub nyuag tsev ntawd, ces kuj lam mus nyob ua dog dig mus nrhiav tej niag daj qav rooj ris tej ntawd coj los noj, thiab xaiv tej niag paj tsawb tej niag khoom hav zoov nroj tsuag coj los noj tuav txoj sia xwb. Ces kuj txawm ua ua li ntawd thiab kuj txawm nyob rau ntawm lub nyuag tsev khaub tsev ntawd tag zog. Ces muaj neeg tuaj mus dhau kev los lawv yeej pom niag tub ntsuag nyob rau ntawd. Tab sis nyob rau ntawm tub ntsuag ntawd qhov chaw no ces twb nyob deb deb ntawm lawv lub zos ntawd kawg nkaus li lawm thiab. Ces lawv leej twg tuaj mus dhau kev txog rau ntawd los lawv yeej paub tus tub ntsuag ntawd tias nyob rau puag tom lub zos tod. Tus tub ntsuag ntawd lam ua lub neej nyob rau ntawd ib hnub rau ib hnub, ib hmo rau ib hmo xwb. Yuav mus nyob xyov luag neeg zej zog los yuav tsis pom qab mus nyob thiab. Ces tub ntsuag lam ua ib siab pheej txoj sia nyob rau ntawd xwb ces tus tub ntsuag ntawd lauj, nws kuj txawm niaj hnub mus cuab ntxiab cuab nas cuab noog coj los noj xwb. Ces nws kuj txawm seev seev txog nws lub me neej ntsoj ntsuag. Thaum nws tua tau tug nas tug noog los yog cuab tau tug nas tug noog tej ntawd, ces nws kuj txawm muab cov niag nas niag noog no coj los plhws plhws thiab kuj txawm los muab saib saib, kuj txawm los muab plhws plhws hais tias, thiab nws kuj txawm seev seev hais tias, Ab, me nas me nas, es cas nej niam muaj niam muaj txiv, es nej niam txiv niam xaws tau khaub ncaws zoo zoo rau nej hnav tag zog. Yog li ntawd nej niam twb mus kav kiab kav khw, yog li ntawd nej niam yuav los mag kuv rooj ntxiab no, nej niam txoj sia niam tu lawm, es thov txim thiab mog me nas. Twb yog tias kuv yog tug tub ntsuag txom txom nyem tag zog, yog li ntawd kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv xaws khaub ncaws zoo rau kuv hnav, es kuv thiaj tsis tau mus kav kiab kav khw zoo li nej, thiab kuv tsis muaj neeg ua rau kuv noj, kuv tsis txawj nrhiav noj, yog li kuv thiaj tau tuaj cuab Es txawm li mag nej los los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ces niag tub ntsuag kuj txawm hais li ntawd los ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm cuab cuab nas thiab cuab tau tsawg tus nas los yeej seev li ntawd, cuab tau tsawg tus noog los yeej seev tag npaum li ntawd li thiab. Ces tus tub ntsuag ntawd tib tug khaub khaub hlab tag zog li los thiab tsw tsw ntxhiab kawg nkaus li thiab. Ib ce khaub ncaws los tsis muaj hnav li, tsuas hnav tib ce qub tag zog los nkaus xwb. Ces li ntawd ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm niaj hnub mus cuab nas cuab noog tej ntawd coj los noj xwb lauj. Niaj hnub nyob rau ntawm lawv lub nyuag tsev ntawd xwb. Ces nyob los muaj tej thaum ntawd ces muaj cov neeg tuaj mus ua lag ua luam dhau nyob rau ntawm txoj kev ntawd, ces lawv kuj los pw thiab los so nrog niag tub ntsuag ntawd so ua ke nyob rau ntawd thiab. Nyob rau muaj tej thaum ncaj tej tug neeg siab zoo, ces lawv kuj muab tau tej niag cov txhuv los tej cov niag es qhov nyiaj rau tub ntsuag thiab. Ces li ntawd ces neeg dhau kev mus mus los los neeg yeej paub tus tub ntsuag ntawd tib si li. Tus tub ntsuag ntawd kuj txawm yog tus tub ntsuag uas txom txom nyem tag zog, ib yam dab tsi tsis muaj, tab sis muab hais los nws kuj yog tus tub ntsuag uas muaj lub ntsej muag zoo nraug thiab. Tiam sis tu siab hais tias nws yog tus neeg uas tsis tau zoo noj tsis tau zoo haus, ces nws yuag yuag kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd ces tus tub ntsuag kuj txawm tuaj nyob rau ntawm lub hav zoov ntawd los tau ntev xyoo lawm. Ces nyob rau ntawm lub nyuag hav zoov ntawd ces nyob rau kiag pem rau puag pem ntawm pem qaum roob pem ces kuj txawm muaj ib tsob ntoo vaj khaum loj loj tag zog nyob rau puag pem lauj. Tsob vaj khaum ntawd mas loj tshaj plaws txhua txhua tsob li ntag, loj tshaj plaws thiab loj thiab yog tsob ntoo txwj ntoo laus loj kawg nkaus li. Nyob rau ntawm tsob ntoo ntawd ces kuj txawm muaj tug hluas nkauj dab los hluas nkauj hav zoov nyob rau ntawd thiab. Nws kuj txawm a xais nyob rau ntawm tsob ntoo vaj khaum loj loj ntawd tag zog thiab. Ua li luag hais uas ntoo loj ces yeej muaj dab zov ne. Ces li ntawd ces tus tub ntsuag ntawd nyob los muaj ib hnub ntawd ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm pem cuab nas cuab noog mus txog rau puag pem loj roob pem lauj. Ces kuj txawm mus txog rau pem tsob niag vaj khaum loj loj tag zog pem. Ces thaum mus txog rau pem ces nws kuj pais cuab ntxiab nyob rau pem thiab, ze ze rau ntawm tsob niag vaj khaum ntawd thiab. Thaum nws cuab ntxiab ntawd tag ces kuj txawm ntsia ntsia tsob niag vaj khaum no, yog tsob vaj khaum loj tshaj plaws nyob rau txhua tsob ntawd thiab. Ces nws muaj muaj nas muaj noog, muaj ub muaj no coj los noj tus txiv vaj khaum kawg nkaus li thiab lauj. Ces tus tub ntsuag ntawd ces tsuas tuaj hauv no pub hauv no ntsia xwb, ces tsis muaj rab phom tsis muaj rab hneev coj los tua li thiab. Ces no tus tub ntsuag ntawd kuj txawm seev seev hais tias, Ab, cas nas noog yuav coob tag npaum li no, es kuv niag tub ntsuag xwb es kuv niam tsis muaj rab zoo phom ib rab zoo hneev es coj los tua tej nas tej noog coj los rau kuv tau noj. Es cas kuv twb yog niag tub ntsuag xwb, es ua dab tsi los tsis muaj neeg hlub tsis muaj neeg pab, es lub neej txom nyem tag npaum li no kuv yuav ua cas ua neej nyob? Es niam thiab txiv nej nyob rau qhov twg, es nej puas hnov thiab nej puas pom nyob tus tub ntsuag no txom txom nyem kawg nkaus li? Es yog nej tau hnov lawm no ces thov nej ho los tos kuv mus nrog nej nyob thiab niam thiab txiv. Ua lub neej nyob es txom nyem siab ntsws tag npaum li no ces, cia kuv ib siab tuag nrog nej pais. Es nej nyob qhov twg los tos kuv nrog nej pais thiab. Ces tus tub ntsuag no quaj quaj tag zog, tus tub ntsuag kuj txawm seev seev hais tias tuaj nyob ib leeg ua ntsuag nyob rau ntawm thaj chaw ntawd xwb, es tsis muaj tug kwv tug tij nyob rau qhov twg yuav los hlub yuav los nrog nws hais lus kiag li, es ua rau nws tu tu siab. Ces li ntawd ces ntshe tus hluas nkauj hav zoov ntawd tau hnov lauj, tus hluas nkauj dab ntawd tau hnov los yog li cas, ces nws kuj txawm muab nws cov niag nas noog uas nws tua tau los nws cuab tau ntawd coj los plhws saib saib tag, ces nws kuj txawm hais rau lawv tias, Ab, me nas me noog, es cas nej niam nej txiv es yuav txawj txawj yug nej, es yuav yug tau nej, xav tau me tsoos tsho zoo zoo rau nej hnav, es nej niam zoo zoo nkauj zoo zoo nraug tag zog, es nej niam tuaj niaj hnub tas tuaj mus kav kiab kav khw xwb. Ib hnub es nej niam hla dhau lawm tshooj peb Tsheej lub me roob. Es ib hmos tag ntawd niam hla dhau lawm tsheej me lub me hav. Es cas kuv niag tub ntsoj tub ntsuag zoo li kuv no xwb, es yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv coj los ntxiv los ntxhua coj los tu, los xaws me tsoos tsho rau kuv hnav, es kuv yuav tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav kiag li. Es li ntawd kuv yuav mus txog rau qhov twg los yuav tsis muaj ib tug hlub, yuav tsis muaj ib tug tos kuv. Yog li ntawd es tu tu kuv siab kawg nkaus li. Es xyov lub neej no es xyov kuv yuav ua li cas thiab kuv yuav ua cas ua neej nyob. Es kawg lam lam yuav muaj ib tug neeg siab zoo zoo tej, es los ntxiv los ntxhua kuv thiab los xaws tsoos tsho zoo li no rau kuv hnav. Es ntshai lub neej no es ntshai kuv thiaj tsis txom nyem siab ntsws tag npaum no thiab kuv thiaj tsis tu siab tag npaum li no. Es kuv niam thiab kuv txiv, es nej nyob rau qhov twg, es thov nej los coj thiab los tos kuv nrog nej pais. Ua lub neej nyob txom txom nyem tag npaum li no ces kuv tsis xav ua neej nyob lawm. Es thov nej nyob qhov twg los nej los tos kuv thiab mog. Tub ntsuag kuj txawm quaj quaj li ntawd los ces nkauj hav zoov tau hnov tus tub ntsuag ntawd seev seev txog nws txoj me kev ntsoj ntsuag thiab nws txoj me kev tu siab. Ces yog li ntawd ces niag tub ntsuag ntawd kuj txawm nqa cov niag nas tej noog coj los tsev lawm. Nyob rau hmo ntawd xwb ces tus tub ntsuag ntawd coj los kuj txawm los pw ces kuj txawm ua npau suav tias o, txawm muaj tus hluas nkauj zoo nkauj tag zog, hnav ces khaub ncaws dawb dawb ces txawm los hais rau tus tub ntsuag ntawd tias, Ab leej nus, es cas hnub no es kuv pom koj niam niaj hnub tuaj mus ua si tuaj mus ncog ncig, es hnub no koj niam tuaj txog rau ntawm kuv tej vaj tej tsev, es koj niam seev seev txog koj lub me neej ntsoj ntsuag, lub me neej tu siab, lub me neej txom nyem tsis muaj neeg hlub tsis muaj neeg tshua. Es li ntawd es koj niam muab tej nas tej noog ntawd coj los plhws plhws es koj niam hais rau lawv hais tias, es cas lawv niam muaj zoo niam zoo txiv coj los ntxiv los ntxhua coj los ua rau lawv noj. Es zoo li koj yog niag tub ntsoj tub ntsuag xwb es yuav tsis muaj niam tsis muaj txiv coj los ua rau noj, thiab tsis muaj niam tsis muaj txiv coj los xaws tsoos tsho coj los ntxiv los ntxhua. Es yog li ntawd ces koj niam seev tau koj lub me neej tu siab tag npaum li koj. Ces ntawd tus tub ntsuag ntawd kuj txawm hais rau tus nkauj hav zoov no tias, Ob leej muam, es koj yog leej twg es cas koj los hais li koj rau kuv thiab? Twb yog tias kuv lub neej txom txom nyem tag zog, es kuv thiaj li seev seev txog kuv lub me neej ntsoj ntsuag lub me neej txom nyem xwb. Es leej muam, es koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg, es cas koj pom kuv thiab? Es cas koj tias kuv thiaj seev seev nyob rau koj tej toj vaj toj tsev thiab no yog li cas tiag? Nkauj hav zoov ntawd kuj txawm teb rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, hnub no kuv tau pom koj tuaj rau ntawm kuv lub vaj lub tsev, es koj niam tuaj seev seev txog koj lub me neej ntsoj ntsuag thiab koj lub neej txoj kev tu siab, es kuv yeej pom koj tib si li los mas, tsuas koj tsis pom kuv xwb. Ces tus tub ntsuag xav xav ces tus tub ntsuag kuj txawm hais tias, Leej muam, es li ntawd koj lub npe hu li cas thiab koj nyob rau qhov twg? Tus tub ntsuag nkauj hav zoov ntawd kuj txawm hais rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, kuv lub npe ces hu li nkauj hav zoov no, ces kuv ces nyob rau puag pem lub dawm roob pem. Ces tub ntsuag kuj txawm xav xav, tub ntsuag kuj txawm tias, Ob leej muam, nyob rau puag pem lub dawm roob pem, kuv twb tsis pom muaj lub zej zog nyob rau qhov twg los twb tsis pom lub tsev nyob rau qhov twg, es cas koj hais li koj thiab yog nej nyob rau qhov twg? Tub ntsuag kuj txawm hais li no rau niag nkauj hav zoov ntawd. Ces nkauj hav zoov kuj txawm hais rau tus tub ntsuag tias, Tub ntsuag, muaj kawg los mas, nyob rau puag pem roob pem es twb muaj lub tsev nyob rau puag pem, lub tsev pem tseem yog kuv lub ntag, yog lub tsev loj tshaj plaws nyob rau puag pem. Es tus tub ntsuag, kuv yeej pom koj tuaj cuab nas cuab noog thiab koj tuaj seev seev txog koj txoj kev txom nyem rau ntawd. Tiam sis kuv xav los ntsib koj los zoo li kuv txaj txaj muag thiab kuv thiaj tsis tau los ntsib koj xwb. Es nyob rau hmo no kuv thiaj txhob txwm los ntsib koj thiab los nrog koj hais lus ua si xwb. Es yog tias tsis muaj leej twg yuav los hlub koj los ntxiv los ntxhua koj, es tub ntsuag, es yog koj tsis xav li cas no, es koj puas kam lees txais tej neeg zog kuv coj los ntxiv los ntxhua koj los hlub koj? Tub ntsuag kuj txawm tias, Leej muam, nyob rau ntawm koj thiab kuv wb twb tsis tau sib paub los dua li, es twb tsis tau muaj txoj kev sib hlub los dua li, es cas koj hais li ko rau kuv thiab? Es ib tug tub nrauj tub ntsuag zoo li kuv no xwb txom txom nyem zoo li kuv no tag zog, es koj tsis ntxub thiab koj tsis dhuav los cas? Tus nkauj hav zoov kuj txawm rau tus tub ntsuag tias, Tub ntsuag, hais dab tsi li koj, kuv tsis ntxub thiab kuv tsis dhuav koj kiag li os. Ces tub ntsuag kuj txawm hais rau nkauj hav zoov tias, Nkauj hav zoov, kuv zoo siab kuv tau paub koj, tab sis kuv yog tub nrauj tub ntsuag txom txom nyem xwb, es koj puas muaj lub siab hlub kuv tiag? Nyob rau tus dab ntub npau suav ces tus tub ntsuag ntsia tus nkauj hav zoov ntawd kuj txawm yog tus hluas nkauj zoo nkauj tag zog los. Ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm nyiam nyiam tus hluas nkauj hav zoov ntawd kawg nkaus li lawm thiab. Ces li ntawd ces nkauj hav zoov thiab tub ntsuag ntawd kuj txawm tau sib sib tham rau hmo ntawd ib hmo ntawd lauj. Thaum tus tub ntsuag ntawd tsim los ces twb kaj kaj ntug lawm lauj, ntsia rau sab nraum zoov twb pom pom kev kawg nkaus li lawm. Ces tub ntsuag kuj txawm xav tias, Ab, yog cas kuv lam ua ib tug npau suav zoo li no ne, yog li cas tiag? Ces tus tub ntsuag ntawd kuj txawm xav xav ces kuj txawm xav tias, Ab, tej zaum nws tsis muaj dab tsi thiab. Ces tus tub ntsuag ntawd kuj nyob rau hnub ntawd, nws kuj txawm rov qab tuaj mus rau puag pem laj roob dua lawm thiab lauj. Kuj txawm tuaj mus suav nas suav noog suav ntxiab thiab ntawd thiab. Ces li ntawd thaum tuaj txog tuaj suav tau tej nas tej noog no ces kuj txawm muab tej nas tej noog coj los saib saib ces kuj txawm plhws lawv tag nrho. Ces kuj txawm pheej seev txog niam me neej ntsuag ntsuag thiab pheej seev txog tej nas tej noog no tias lawv niam muaj niam muaj txiv, es niam muaj niam muaj txiv xav tau tsoos tsho zoo zoo rau luag hnav, es luag niam tuaj mus kav kev kav khw lawm yam lom zem xav npo xwb. Es nyob rau ntawm niam tus kheej yog niag tub nrauj tub ntsuag xwb, ua li neej tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj neeg xav tsoos tsho rau hnav, niam twb tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav coj mus kav kev kav khw zoo li luag kiag li. Ces nws pheej seev txog me neej ntsuag ntsuag zoo li ntawd lauj. Ces nkauj hav zoov los yeej tau hnov tag nrho li thiab lauj. Ces li ntawd ces nyob rau hmo ntawd tus nkauj hav zoov ntawd kuj txawm rov qab los ntsib tus tub ntsuag ntawd dua thiab lauj. Nyob rau tus dab ntub npau suav xwb ces nkauj hav zoov thiab tub ntsuag nkawd kuj txawm tau sib sib tham yam uas zoo tshaj plaws li thiab sib sib hlub kawg nkaus li lawm. Cog lus tseg tias ib tug yuav hlub ib tug mus kom tag sim neej thiab xwb. Tiam sis thaum tus tub ntsuag ntawd xav tias yog tiag tiag no tiam sis tsis dheev los cas yog nruab dab ntub thiab xwb. Ces pheej ua li ntawd tas li zog. Ces tus tub ntsuag kuj txawm nyob rau saum yaj ceeb no ces tus tub ntsuag kuj txawm nco nco tus nkauj hav zoov kawg tag zog. Ces kuj txawm niaj hnub seev thiab niaj hnub quaj seev txog tus nkauj hav zoov no tag zog li lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces tus tub ntsuag no tsis seev txog nws niam nws txiv li lawm thiab. Nws pheej los muab tus nkauj hav zoov ntawd nco thiab pheej muab tus nkauj hav zoov ntawd seev tag zog. Ces nws kuj txawm seev seev hais tias, Ab leej muam, sim neej no es koj yog dab los koj yog neeg, es koj muaj tiag los koj muaj cuav? Es sim neej no yog tias koj muaj tiag tiag, es thov koj tshwm sim rau kuv pom koj thiab thov koj los ntsib kuv puas tau? Ces tus tub ntsuag kuj txawm seev seev li ntawd tag zog lauj. Ces yog li ntawd ces nkauj hav zoov yeej tau hnov tag nrho li lawm. Ces tus nkauj hav zoov ntawd niaj hmo los nrog tub ntsuag hais lus ua si xwb lauj. Nyob rau tus dab ntub npau suav ces nkauj hav zoov niaj hmo los nrog tub ntsuag tham hais lus ua si, thiab niaj hmo los nrog tub ntsuag nyob txog nram ntawd nkawd txoj me kev sib hlub. Nyob rau tus dab ntub npau suav xwb ces tub ntsuag thiab nkauj hav zoov ntawd yeej muaj txoj kev sib hlub txoj me kev niam txiv nyob rau saum lub txaj lub chaw lawm thiab. Tiam sis tsim los ces yog dab ntub npau suav thiab xwb ces haj yam ua rau tus tub ntsuag ntawd nco tus nkauj hav zoov ntawd heev li lauj. Ces tus tub ntsuag ntawd nco nco tag zog, ces tus tub ntsuag cia li vwm li lawm. Mus txog qhov twg los yeej seev thiab yeej hu txog tus nkauj hav zoov no tag zog xwb. Mus txog qhov twg los hu txog tus nkauj hav zoov no tag zog xwb ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus tub ntsuag ntawd hu hu ces lam hu hu tej lub suab nrov tsis nrov thiab tej lub suab uas txias siab kawg nkaus li nyob rau puag pem tej hav zoov los nyob rau ntawm ib puag ncig tsev ntawd li thiab. Ces txawm ua rau neeg tib neeg nyob rau lub zej zog ntawd los tuaj mus dhau kev ntawd ces txawm tau hnov lub suab hu hu li ntawd ces txaus txaus ntshai thiab. txias siab tag zog lauj. Ces lawv kuj txawm xav tias tus tub ntsuag ntawd tuaj nyob rau ntawm no, es ntshe tuaj nyob ib leeg rau ntawm no xwb, nyob rau lub hav zoov no xwb, es ntshe twb mus raug dab los yog raug dab tsi lawm, es ntshe vwm lawm los yog ua li cas lauj. Es ua cas nws cia li tuaj mus seev nyob rau puag pem tej qw coj lub suab uas txias siab tag npaum li ntawd thiab, hu rawv tug hluas nkauj lub npe xwb yog li cas tiag, es ntshe yog raug dab lawm yog li cas lauj. Ces tus nkauj hav zoov ntawd kuj txawm los tas li txawm los txhua txhua hmo tag zog. Ces tus tub ntsuag ntawd ces haj yam nco tus nkauj hav zoov ntawd heev li lauj. Ces tus tub ntsuag haj yam vwm heev li lawm. Nyob rau nruab hnub los niag tub ntsuag ntawd yeej txawm, nkauj hav zoov ntawd yeej los nrog tub ntsuag ntawd nyob li lawm ntag. Ces no tus tub ntsuag ntawd ces tus nkauj hav zoov tsuas ua rau tub ntsuag pom xwb. Ces yog li ntawd ces lwm tus ces yeej tsis pom li. Ces tej thaum nws kuj feeb meej, tej thaum nws kuj feeb tsis meej li lawm thiab. Ces tej thaum feeb meej ntawd ces nws kuj txawm xav tias, ab, ua neeg nyob los txom nyem tag npaum li no, ces ntshe kuv ua ib siab tuag mus ua dab, es mus yuav tus hluas nkauj dab ntawd, mus ua ib siab mus nrog nws nyob, es txawm tias hnub no txoj sia tu lawm los kav liam lauj. Ua neeg nyob los txom txom nyem kawg nkaus li thiab, tsis muaj neeg hlub, tsis muaj kwv muaj tij nyob qhov twg pab, es txawm ua neeg nyob los zoo li tsis muaj nqis dab tsi thiab. Ces tus tub ntsuag ntawd thiaj li txawm xav tias yuav ua ib siab, yog tus hluas nkauj dab ntawd los tos tub ntsuag hnub twg es tus tub ntsuag ntawd yuav nrog tus hluas nkauj dab ntawd mus. Ces nyob rau dab ntuj npua suav nyob rau hmo ntawd xwb ces tus nkauj hav zoov kuj txawm los ntsib tus tub ntsuag ntawd. Ces tus nkauj hav zoov kuj txawm los hais rau tus tub ntsuag tias, tub ntsuag, es koj hlub kuv npaum li koj hais tiag, es tub ntsuag, yog li ntawd tej zaum kuv los tos koj mus nrog kuv nyob, mus ua kuv tus txiv nyob rau dab teb, es wb mam mus sib hlub nyob rau puag saum roob saud nyob saum ib qho chaw kaj siab tshaj plaws, es koj thiaj li dim koj lub me neej ntsuag ntsuag, kuv mam ua tus los ntxiv los ntxhua koj, thiab los ua tus los nyob rau ntawm koj ib sab mam li los puag koj pw nyob rau txhua txhua hmo ntawd. Ces tus tub ntsuag nyob rau tus dab ntuj npua suav ces tus tub ntsuag yeej kam tag nrho li ntag, ua li cas los yeej tau tag nrho li. Tsuas tus tub ntsuag thiab nkauj hav zoov nkawd tau los nyob ua ke xwb ces yeej tau lawm. Ces li ntawd ces tus tub ntsuag kuj txawm hu hu tag zog li lawm. Nyob rau nruab hnub thaum nws tsis feeb meej ces nws vwm lawm ces nws yeej pais hu tus hluas nkauj hav zoov tag zog xwb. Ces txawm hu hu li ntawd, cov neeg nrog kev ntawd los yeej hnov tag nrho li thiab. Tau peb hnub tom qab xwb ces neeg kuj txawm raug kev mus los ces tsis hnov tus tub ntsuag ua sab sab nyob rau qhov twg li lawm lauj. Ces ntshe tus nkauj hav zoov ntawd twb los tos tau tub ntsuag ntawd mus lawm, ntshe twb mus ua lub neej sib hlub nyob rau puag hauv dab teb lawm. Yog li ntawd tus tub ntsuag ntawd tau tag sim neej thiab tau tuag nyob rau ntawm lub tsev ntawd lawm. Ces neeg raug kev tuaj los tsis pom tus tub ntsuag nyob qhov twg lawm thiab tsis hnov lub suab ntawd hu hu ntawd li lawm. Ces yog li ntawd ces tau peb hnub tom qab ces lawv txawm pib hnov tsw lwj lawm. Ces neeg taug kev ntawd kuj txawm pib hnov tsw lwj, ces lawv tsis tau luag mus saib li thiab lauj. Ces tej thaum muaj neeg coob coob ces lawv mam li mus saib ces niag tub ntsuag ntawd twb tau tag sim neej lawm lauj, es twb tuag lawm. Ces kuj txawm muab niag tub ntsuag coj los faus rau ntawm lub tsev ntawd xwb. Ces txij lub sij hawm ntawd los mus ces tsis muaj neeg tau luag hla txoj me kev ntawd li lawm lauj. Txoj kev ntawd ces kuj txawm tuaj kiag ntawm lub qab tsev ntawd tuaj mus thiab xwb ces tus tub ntsuag kuj txawm tuag rau ntawd thiab, kuj txawm muab faus rau ntawd thiab ces tsis tau luag li lauj. Nyob rau muaj tej thaum zoo caij zoo nyoog ces lawv kuj txawm hnov tej lub suab uas hu hu, lub suab txiv neej hu rawv tus hluas nkauj lub npe nyob rau thaj zoo ntawd thiab ces txias siab tag zog. Ces nyob rau lub sij hawm thaum neeg tuaj mus dhau txoj kev ntawd ces lawv hnov li ntawd ces tsis tau luag kiag li lauj, ntshai li ntshai xwb. Ces tus tub ntsuag thiab nkauj hav zoov nkawd txoj me kev sib hlub, ces nkawd kuj tau sib sau mus ua lub neej nyob rau dab teb lawm. Nkawd mam li mus sib hlub nyob rau dab teb, es mam li mus tus tub ntsuag txawm mam li dim tus tub ntsuag lub me neej ntsuag ntsuag, lub me neej txom nyem ntawd mus. Ces tus tub ntsuag ntawd ua siab mus txom txom nyem tag zog, tsis muaj kwv tsis muaj tij tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces ua siab mus yuav nkauj hav zoov ntawd, los yog yuav yuav tus nkauj dab ntawd mus nrog nkauj dab nyob. Es txawm txoj sia tu lawm los tsuav nws muaj poj niam yuav xwb nyob rau dab teb xwb ces yeej zoo lawm. Ces li ntawd nkauj hav zoov thiab tub ntsuag nkawd txoj me kev sib hlub Ces nkawd kuj tau mus sib sau ua luaj noj rau dab teb lawm yom. Sov siab hlo thiab zoo siab tshaj plaws. Es tub ntsuag thiab nkauj hav zoov nkawd txoj kev sib hlub, es kuv tub muaj nyiaj kuj txawm muab piav los xaus li no xwb. Es txawm piav tau li cas los thov sawv daws lam mloog nrog kuv mloog kuv cov me dab neeg thiab mog tsoom phooj tsoom ywg. Es li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo tsoom.